Nih Cep, lu pegang nih. Itu kan begitu tuh. Nih, kalau bisa kita deketin nih badan sama tangan. Tuh. Jadi kita tangan kita, tenaga kita lebih banyak. Kita ambil turun. Tuh. Lepas ya. Ya, ambil turun. Prek nih. Prek, terserah nih, Mak. Apa yuk terserah lu. Ini puunan cakep-cakep banget, belum sempet gue pindahin ini. Tuh, pun kelapa kayaknya nih ya, pun palem. Aduh. Buat, hah, buset, siapa lu? Hei! Hah? Hei! Lu dua kali lu. Ah. Guru, bagaimana? Kaget gua. Ah, gimana itu gua kaget. Untung saya kabur itu. Iya. Kalau nggak kabur, jenjelepat. Ngapain itu? Lagi mbanain puunan, niatnya gua mau kasih pupuk, gua mau gemburin. Oh iya, ya bagus emang sekarang lagi musimnya. Iya. Terus maksud lu? Ya ngelanjutin yang kemarin. Lah kan katanya suruh sering-sering datang Hehe, biar ingat aja lu. ngentengin tangan. Oh iya. Nah, Ya lu jalanin dulu dah. Yang begini nih. Satu, dua, tuh. Buak, tuh. Ini putar. Buak, ganden. Buak, tarik. Yang begitu inget. Wah, mudah-mudahan lah. Iya. Iya. Ya kan? Iya. Set. Tuh, Tuh. sikut. Nah, Busetnya. kesono habisin. Tuh. Wah, iya. Wah. Tuh, Tuh, habisin. Tuh. Lepas. Tuh. Samping. Ganden depan. Tuh. Tuh. Susul. Tarik. Buah. Gimana, Gun? Ya. Lumayan. Gerakan udah bagus. Tapi sekarang gua mau kasih tahu maknanya. Nah, ini yang paling penting ini. Yang pertama, kalau pukul udah biasa tuh. Iya. Kemarin kita udah bahas. Nah, sekarang ini tuh. Iya. Ya. Tuh. Nih, tuh. Dua, boleh begitu ya. Ah, coba lu pukul. Pukul. Dua, tuh. Ini boleh begitu. Iya. Boleh begitu. Iya, lu. Ya kan? Ya, man kudu cepet. Kali lagi. Boleh begitu. Boleh begitu. Tuh. Tuh. Dua-duanya nggak enak. Wah, yang enak bisa goreng. Serem banget tuh, Cep, serem. Coba sekarang pelan-pelan, Guru. Boleh. Biar saya ya paham. Boleh. Tuh. Dua. Dua. Nah. Tuh. Tuh. Dia narik. Susul biasa. Kan kemarin mau udah lanjut tenang dulu. Iya, benar. Tuh. Ya, Jadi pas dia paham lu? Coba sekarang gua pukul. Lu praktekin. Oh, gitu. butuh. Oh, Tang, sikut kurung. Tuh. Tuh. Oh. Lepas. Tuh. Tuh. Oh, iya. Ah, iya. Tuh. Coba, coba lagi. Bukan. Nah, begitu. Kesini lewatin dia. Tuh. Oh. Wah. Tuh. Wah. Wah. Lu sekarang gua kunci lu. Wah, kunci. Gua pukul. Iya. Lu tangkep begitu. Gua pengen tahu akal lu. Srek tuh. Cek. Lah, lah. Kalau gua kunci begini, lu gimana? Lu? Lah. Gua kesonoin. Kudu bikin kunci duplikat. Gua kunci begitu gimana lu? Tuh. Nggak keluar lu. Iya, iya. Oh, ah. Pulang lagi kalau gua kunci. Lu ambil sikut tak yang nyata. Srek tuh. Gua kunci nih. Sebelum lu lepas, gua kunci tuh. Lah, iya. Tuh, oh. Lu mau apain? Iya, iya. Oh. Akal lu bagaimana tuh? Gimana ya? Kagak bisa kayaknya guru. Ya. Jajal lah. Nih, Guru. Pul. Surak tuh, kunci. Cetek tuh. Tuh. Ini tinggal ngambil doang nih tuh. Oh. Nih. Ini kan keluar nih. Tuh. Set tuh. Lah, saya. Tuh. Saya Iya. kena ya. Tuh, Masya Allah. Ya. Kepelocoan. Ya, paham? Enggak apa-apa sama guru mah. Iya, paham? Paham, paham. Ya. Pelan-pelan sekarang, pelan-pelan. Pelan-pelan. Nih, pelan-pelan nih. Pukul. Tuh, kan begitu tuh. Tuh, lu Kunci. lu tahan. Kunci. Tuh. Nih. Tuh. Ini juga nih kita kutik tenaganya nih. Kita jangan langsung ke sono dulu. Iya. Dia Ini pasti dulu, kan Pak. kutik dulu tak tuh. Oh, iya. Baru deg. Awalannya. Iya, jadi kutik tak. Jadi enteng. Paham? Paham, paham. Coba. Surat tuh, kutik. Ambil ya. Dari sini. Nah, kutik dulu ke sono. Nah, tuh. Begitu, Cak. Lagi deh. Belum paham nih. Tuh, set, tek, tuh. Kutik. Turunin, iya. Sono ya. Iya. Nih, nih. Pul. Tuh, tutup. Tuh, tuh. Ini kita kalau ke sono kan ngelawan tuh. Tuh, dikit tuh. Sono Tak, dikit. tuh. Oh, Tuh. iya. Jadi nih, Iya. nih. Coba, set. Nih lurusin tangan nih. Tuh. Oh, iya. Ini pegang nih tuh. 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 Iya. Satu. Satu. Sekarang yang begini tadi tuh. Dua. Ganden. Iya. Ganden kalau ditangkis orang. Tuh, lu nangkisnya kemana nih? Sini. Nah, Atau ke sini. iya boleh. Iya. Tuh. Iya. Itu kan ganden. Sedek. Itu kita balikin nih. Tuh. Main dulu-duluan nih. Tuh. Coba nih, cepetnya nih. Cepetnya. Dung, tek. Tuh. Ya. Tuh cepetnya tuh. Iya. Terus, nah lu ganden coba. Kalau gue pegang tangan dua, gimana akal lu? Kalau dipegang tangan dua, akal lu gimana? Terus, Kayak gini. terus, tuh. Terus, kurang cepat. Kurang cepat. Ambil ya, coba. Tek, tuh udah benar. Ya. Tuh, cuman kurang cepet loh. Set, tuh. Kurang gitu ya. Iya, kurang nekuk. Jadi tenaganya masih, nih kan begini nih. Tek, ambil. Tuh. Nah sini satu, kencengin. Nah kita tarik dulu. Kalau kita begini kan makan tenaga, kita tarik dulu ke sini. Tuh. Kan deket nih. Deket baru kita enteng tuh. Ya, baru kita enteng tuh enak banget tuh dia. Nah, iya. Nah, kalau lu dipegang begini, Gitu. nah, Tuh. ini lagi, lagi. Lepas. Tuh. Nah, itu benar ngebongkar, tapi dia nggak kemakan. Udah kemakan. Iya. Supaya ininya kemakan nih, pegang. Tuh, supaya ininya kemakan, tuh tambahin tuh. Tuh. Minta tolong sama yang atu. Iya. Iya. Kerjasama yang bagus. Jadi emang bener itu namanya kan kreasi pesilat ya. Daripada tangan nganggur, minta tolong aja ya. Iya. Emang luar biasa ternyata. Betul. Betul, Ternyata. Cek. Coba pegang. Iya. Ini lu pegang tangan kiri atau tangan kanan? Kanan boleh. Kanan sama. Tuh, supaya dia ininya yang kita makan. Kalau ngelepas doang makan gampang. Cuman kalau kita makan dikit aja tuh, ini turun, pegang tuh, turun tuh. Sakit ya, berasa ya? Iya. Tuh. Jadi tenaganya bukan kebuang, ini ngebuang doang nih ngelepas. Supaya makan ini tetap ke bawah. Iya, pasti terlepas dia. Iya, satu terlepas, dua lumayan dah kalau kenceng mah. Iya, kalau dia diem aja patah. Iya. Iya. Teg ke bawah ya. Kalau lu ngiring kebuang. Tuh. Coba lo. Gua pegang. Gimana tadi? Ah, Tek. ke bawah. Nah, terus. Tek. Iya, kalau dia pegang mingin kenceng dia nggak lepas, mingin sakit dia. Sakit ya? Iya. Lu bawa turun, lu ke bawah terus turun, turun. Tuh, tuh. Iya. Nah, nih. Kalau lu mau bawa turun, turun bener-bener turun nih. Tuh, cek tuh. Iya. Ya kan? Nganggur muka ya. Nganggur itu. Paham lo? Iya. Iya. Kalau nganggur biasanya mah dia nggak ada apa-apa, nggak ada Iya. hasilnya dia nganggur. Bagaimana mau makan mau ngerokok nganggur. Ya. Iya. Nih Cep, lu pegang nih. Itu kan begitu tuh. Nih. Iya. Kalau bisa kita deketin nih badan sama tangan. Tuh. Jadi kita tangan kita, tenaga kita lebih banyak. Kita ambil turun. Tuh. Udah pas ya. Ya, ambil turun. Prek nih. Prek, terserah nih, Mak. Apa yuk terserah lu. Mau begini, mau begini. Oh. Ya. Paham? Coba lo. Coba lo. Ini, Bawa turun. kanan atau kiri ya? Iya. Bawa turun. Tangan udah coba. Ini. Iya. Tuh, belok buka. Coba tuh. Ini kan tangan gua kanan. Tuh. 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 Baru pegang nih. Biar jangan nggak kemana-mana dia tuh. Baru kita turun. Ini ya. Iya. Paham? Ya. Ini, Tuh. Tarik. Nah, turun. Nah, iya. Iya. Sekarang lu gua pegang. Teg, turun. Bawa turun. Iya, kurang neteg tangan lu. Kurang ya? Iya. Gini nih. Kalau udah begini, Ini. begitu. Nah, kali lagi. Dapat. Lu pegang sekali lagi. Tek. Pegang, tambahin. Minta tolong sama yang ono. Tuh. Iya. Tuh. Ya, Tuh. paham? Iya juga ya. Benar ya? Benar. Aduh, Gimana? nggak sia-sia. Iya. Lu ingetin ya. Begitu. Begitu tuh. Ini juga kan begitu tadi sama tuh. Kedua nggak? Iya. Tuh. Jadi emang kudu rapet ya? Ya, rapet. Kuncinya ya? Kan tadi gue bilang, kalau kita begini main tenaga. Iya. Jadi, Ya kalau mau sekedar ngelepas doang mah bisa Bisa. tuh begitu juga. Sekedar, dia kencengin banget nih umpama. Kencengin banget nih. Kita mau ngelepas doang. Begitu. Gampang banget ya. Iya. Cuman nggak dapat apa kita. iya. Tuh, Kalau kencengin. mau gini, Nah, tuh. Ya. Oh, iya. Paham? Coba gayanya tadi kurang cakep gayanya coba. Yang mana? Ini pegang, pegang. Tuh. Tuh, iya begitu. Iya tuh. Ah, bener, cakep Ah, itu. bisa. Iya. Cuman nanti kalau sama orang, Bisa juga. sama orang lu kagetin langsung. Oh, gimana? Coba. Kagetin langsung maksudnya. Ya, coba Sang. Gue yang mukul, Oh iya. pegang. Pukul. Ini kan pegang tuh. Pegang bener. Tuh, kagetin langsung. Cek. Oh iya. Oh. Tuh, ya, paham? Begitu. Emang kagetnya itu. Iya, kalau kata guru mah sentak sener. Iya. Itu kalau orang yang jantung kan baru kaget tuh tinggal pukul mati. Wah. Kaget doang. Kan ringan tuh ya. Iya. Ringan tapi kan serem kan? Serem. Sereman ini sama Medi. Lah. Ya. Ngopi lagi kayak Ayo, biasa ayo. dah. Aduh.